gondang ta. Ake bapak do nunga tu. Gabe jala horas. Dihita peparan nyoputa si Raja Parna. Nunga ridik kita jala tapak di sono. Dihamu akadonga tuku na adong di sono. Asa tapuka tuan di gondang ta. Hupasa tu hita. Dos maruhata. Gabe jala horas. Dihamu amang namalo par musik nami. Nung atuk takas isok kami riding. Hasuhuton namar hamarangki doh pinoparni si Raja Parna arong di desa Gomiton. Jalan nunga takas ison numain anak doh parmain nami. Nunga jelas ridik kami. Amang namalo nami. Dinalaho mamukka mahamian no. Satu kinari ima itu godang nami. Dihamu amang pertetagading nami. Do persunim nami. Asa takka samong di panggilan nami. Ima ni namba buat tua godang nami. Hupasat kami jumulo tuhamu sakti nami. Gabe masalah horas dihamuna para musik nami. Gabe. Dosa tabi ma di luluan na pinasangapan. Do na tua-tua ni hutan nami. Amang raja nami raja ni tua. Boy do ditulu pirohamu ulau nami di bega sadarion. Ala nang haruar hamis yang gereja. Asa hubuat tami jo tua ni godang nami raja ni na tua-tua na nami. So ni ma jolo panggilan nami tuamu na tua-tua ni hutan nami. Dia muang par musik nami. Lungatung ridi kami di son. Hasuhuton hami nama-nama haranggi doho namar dongat tubuh. Doho anak nami doho parmain nami. Omma hami laho mamuka tua ni godang nami. Asa anggia ma ditangi hona mata namar tua di bata. Diakka panggiduan nami. Asa tiur ulon nami di begasa sadarion. Tiur dalat tujulu, tiur dalat tujai. Amang raja nami. Asa marpangin kami tua mata namar tua di bata. Asa sinama muka saat dinama rujung. Asa delihot de bata hai pason. Doho gogo. Asa sonang suhari beriwa kami. Dia anak nami do parmain nami. Dinama muka pardongas sarapeoni. Dinang majalo pasu-pasu para bagasoni. Ang kia ma anak namang ihuton do parmain namang ihut naolo ajaran naolo mangajari si tuonnya anak si tunni woru tuaka ari namang ihuti amang ngasahobak kaja panggilan nami tu amatta nomor 2 di bata aduh maju amang tu amatta nomor 2 di bata. Nunga dia alu-aluhong ko yamang. Alu-aluhong mazo tu horas pati ni panggonggomi ni luat namion. Alu-aluhong mamang. Tua mataraja na liat lalolo. Do tu inata sorry bada. Alu-aluhong mamang. Ko amang asa songon na dido ni si tua-tua nama buat tua ni godang nami hami asa tenari hotor di tonga ni hauma hami nang mamuka doho di nama nortor bai ma amang godang mula-mula. Bakwa mang godang mula-mulai asa marso pahami tu mata nomor 2 di bata do tua mata raja do dia na dulu angkia tuk tu murang panotor nami
do padohon nami dia ka ulon nami di bagian serion bay namang kodak sebay baik ko yamang asaba ma godang liati asa mga liat kami do anak do paromen nami asung tung liat penggabe do parhorasan asa situwon nya na kong paroman nami ondo anak nami stoni boru dia katikinan yang ro do pasu-pasuan ni Tuhani ba namang godang liati asa mga liat kami do anak do paromen nami
Jadi hamang nama lo nami nung nang takas diuloho panggiduan nami ima nama ngeliat kami doh anak doh parmen nami alay hamang nama lo nami nung ngatung sadado rohan nami si Raja Parna ati boha arong na lebih hurang hami namang ulas ni rohal di bagai sesterion baju amang kodang sisiuki ama sisi suka kami. Ya langsung Maya, orang kamu dong. Ya, ya. Maulah tema dia permusik nami. Molo dia kapanggilan nami di olohi horak kamang. Alay, las di somma hamian nong. Laho mabasi las ni rohanami. Laho marmeme anak do parmen nami. Maju mahamu tujulu. Ya. Na barjolo lamar meme nama hita tu anak do parmeta. Na barjolo ima hasuhuton dihita para anak na paduahon las mangiu manong hita namar keluarga amang namalo nami ditiki me anak kon namyon hume mehami do si pangano do poda alai dung magodang tong do marmeme hami dia kapoda do pabahenan ni si jamaon ni tangan nami bana mang godang namar meme.
songoni mah dihamu anak nami do parumain nami. Dihamu pengantin baru nami. Molo petuk songoni. Di pabenan nami, paramemian nami do puda nami tuhamu do si jaman nasi tangan nami. Anggia mamanupa tu ari namang ihuti laho pakyo muna. Asa asimme tu sira tongkima itu gula lao pakyo mu tu ari namang ihuti. Songoni marohon nami tu anak nami do parumain nami. Jadi tapasama tu baru take. Takasami sungar didi, kami baru mula baru bere-bere parna didik kami majalah tamonai. Perjulu pasat kami molato tu debata asam mardami sonak kita marhiti di pangulun di paramakon. Kami mangido tomata nomor 2 di bata sa delia madita rohadame na manarul mardame. Di salarima karaja nami. Banggo bolong udang mula-mula nak tengah pangido rajai. Iya kaila. Dita baru bere baru parna asal subsidia ita. Holano do sino nami raja lula-ula. Sorongin nama tuai dah sudah pulung sudah di pemalia dah sudah perbenangan tanamnya sedih. Posra nami karaja nami. Tung sebesari tamu di kami geleng muna. Songi maju panggilan nami karaja nami. Gawe jalah ora sakara jani boru. Ajari songi ma pargol celemi nama alo nami. Asa marsopa jo kami tu ula nami on. Bama jogo bang sopai raja nami. Pargo cinami.
Raja Lula-Ula. Molo pisong ni perbunetangan namin dia baso dibangun na tulangon. Martami ang mga tungahami to amatan martua di bata. Sa di sahapon na rin ngani duhita na marahula-hula na maraboro. Martami ang mahamit tong dongan ni tulakon na tulangon gabi maraboro tujulan na reon. So nata panipulan no kunok raja nami. Titinatino pa men na jari manis singan anak. O tu sedia pe perbunetangan nami. Dia mata no martua di bata mana manggoki pasu-pasuna. Songi Raja Lula-Ula. Gawe masalah horas dihamuna akka baru nami hela nami. Si matua ni baru nami berero ipe bere nami. Akka raja ni baru. Di baik kamudo. Silas ni rohamuna. Di do na tua-tua. Ni hutur dekat kamar dikdika ni bing-bing. Sobar ham marhula-hula. Di baik kamu jari-jari nami doho mardongak kebing. Amang baru, ang gia matuari na neng ro, di pasu-pasu di bata magabi na ni ulamuna, sinur na pinahamuna nang dihuta. Mo lopiak ka mapawa sa sikola akka amang borku, di tabay itu ama akka habisuhod do amalon. Mo lopiak adong, di naso akka tua nana tua boru, tua baru uma akka pinoparmuna. Amang boru, ang giyak ma, di pasu-pasu di bata, dihita sa luhukna, ima diulaw ni hami akka hula-hula muna. Atong dohonon nami songon hatani ni tua-tua hatani pasu-pasuan. Asa binana ni si hoping taroka ni tarabunga. Asa tu sangkar mapori itu luang asa tua. Hora semari hamu perdadak dalam mangomo pertiga-tiga. Ibur magola tong dadak dihamuna tu tengkeng ama hamun saur matua. Molo pesongoni si dohonon nami tu hamuna akka raja di boru nami. Anggia ma di pasu-pasu tua kita saluhukna. Alai raja ni boru adorang so tazalo si tio-tio asahatan. Asaroham akka hula-hula muna. Laho mana menebei hamu akka raja ni boru nami. Wah, 2 surata hita boru. Jadi song 5 Raja Lula. Ngalama si tuturak kami kana mana pariya boru bere. Moro si siuki na usaha Raja nami. Ima kamang boru. Malate ma. Ada suruh mau kasih matuan ni boru. Enggak. Atong asa husik kopi hami. Amang perdoan permusik nama lo nami. Lunga tuk si kopa misaluhuna. Namar donga tubu. Nang namar hamaranggi. Songoni nang raja ni boru nami. Asa husik kopi hami. Ulon nami di bagasat tikion. Atong di dok na tua-tua. Tiodo tau toba tinaka siap parapat. Baik masih tio-tio lah padomu sahat tuha sahatan. Aboy tojo hula-hula take. Jadi sokoni bari hamu hula-hula nami. Lubar raja. Arare hami akka raja ni hula-hula. Ala merdomu tongasede do fesonari. Jala hubereng. Si jalo petulangi dang adong do vero selua na inarhaku mulubui merente joy bain setiri petero tulangi Agabe raja nami raja ni do tua ada totong di tereo hamuma sesuai 7 jam jadi songoni ma pakiron nami tu pengen ten baru ada orang sebersia ulah-ulata Roma mutu jolo bek kamu ma edemuna. Boroni raja boruna mora mora maroha se parmain nam lele pinai
pature lapang dihona seroha sisa dahata batak sisa dahulu paler bang matana ale aman aleina lehon masuk Tuhamio anak komo angkiatlah Tuhani marpinopa tolaga behamiso baru main lebes pangganti sisa dahata di sadang honu huha holongi Tes 1 2. Marcia siapa mau ulah-ulah permenggolan. A ver siapa bisa marcasi polo. Duro diriku dengar taman nahuida siako hati adong ubah nahurang nasailah acuma parusi oh aku do ajari
seorang koko walau asmara untuk rambutku kau beri maaf kau beri maaf kita berdua saling Rapita dua, Rapita dua, saling Arade hami rajani hula hula. Hita hasuhuto na sama tapak kita. Majalo di haroro ni hula hulata. Hita hasuhuto. Adi dia bapote. Mau nero bawa karajani hula hula kami. Baik namang, baik namang. Losong lima di hita tulang marga sinega. Pepartu gora-gora ni perkendenota. Asa saudura hita doh marga nenggola. Bolade. Sonema di hita perboru. Nenggolan siregar boru bere nami. Ala numero pangkoro sinang kota marga sibolu. Song sonenang tulang nami ulah nami sinaga. Oda tulang nami siningorino. Oda ni ari nami betuk tulang orang siregar. Song sonenang hula nara marang di purba. Hula na pausa sa lunda. Rapang saudara pahita tulang raja nami. Song sonenang kautan nami doon hula. Neto hula. Dan saudara pahita raja nami. Saudara pahita sa kami muna sa perboru marga nenggolan. Malama. Sagala. Sigiro. Sudah. Beberapa kami saling naik dihita super boru nenggolan siregar boru bere. Lasurut pa di puri nami hula nami sinaga tulang nami siringo bona tulang nami siringo bona neri nami lebat tutup tulang rawat nami siregar sok-sokin na hula na marami purba hula na koso nami si Hopi uta dulu si Hopi purba tam saudara pahita karaja nami. Horas pari ang rajani hula hula nami. Horas tiang katulang nami sa luna. Toro ko nga sa luna na Rosia de para. Tulang nami si Tapuna si Dalo di Marako. Hula-hula nami Sagara. Hula-hula nami si Toa. Hula-hula nami si Giro. Sa luna hula-hula. Nama-namaraki. No hula-hula. Pago diyan niya nami. So waninang sa boses. Roma wakalalang hula-hula nami. Hula-hula nami hariannya. Sa boses. Hula-hula na doktor, tulang nami si Dalo di Marako si Tohang. Hula-hula nami Sagara. Hula-hula nami si Giro. Hula-hula nami Papa. Siya ni anak kami Hani. Anak nami na Mangolyo. Sa luna, hula-hula nami. Si Antoro Tujindan, sa Kijang Toro. Tiyak na kami na maramaraki. Roma mula jadi hula-hula nami.
Iti hundung na sahat pangguram mo na tuhami. Pasatanya partikin tuhamu na amang baru. Jadi maula temadi hamu akarajani hula-hula nami sinenggolan saluhung nama rombongan naro. Sian dia para-para doho tulang nami tulang ni parumen nami marga sinaga. Na barjolo pasatami di hamuna horas ma di hamu akarajani hula-hula nami. Horas ma rajan amang baru. Maula temadi hamuna rajani hula-hula nami. Jalan unga takas di bela sesadarion namar las ni rohahita. Namar hula-hula baru. Jalan unga hujo hamu tupong huni alaman namion. Raja nami raja ni hula-hula. Maula ate madi hamu di jojo nami doho di gukun nami. Soni majo siro nami tu hamuna raja ni hula-hula nami rombongan salung na marga nenggolan. Maula ate. Gabi majalah horas atong di hasasat namion. Ngabuy pasat kami haru bibir nami amang baru. Boy akarja nami. Malihatin mak lain nami rojo sahalak kisus. Harbu pirmon tu boru nami boru parhusim sahudawat tami di huta. Harbu pirmon tu boru parhusim sahudawat tami di huta. Ya. Sahat jalo itu. Enggak, harbu pirmon tu boru nenggolan nahu dapat tami dari hutan. Harbu pir tu boru nenggolan sulit nahu dapat tami dari hutan. Jaloi sepetau hamu tong do boru nenggolan. Raja memang baru hatani harbu pir asapir pokki bahul pasalongan. Birimat tong saluhut na to di luju-luju manang pasamota. Matutu. Hata ni harbe peron huparis sami hutulang nami hululang sinaga tabbari hata kontulah. Jadi hola de mak na berjulu sehali mola de manitu hatta. Amma panggohina na huranggok harbe per di hamamang baru. Lanjut atulah. Iya, janami nani guaramuna kahula-hula namar hamaranggi. Doho rombongan narosa di para-para doho tulang nami si jalo tim maraku akada tulang di pasatamu tuh gris-gris Tuhan ya kageleng muna perbue pirna kujalo takas apa aja di bagas tikion dono nami song nero ya kerja hula-hula nami Gawe mangburu. asapir mapoki bahul-bahul pasalongan di perbue pirna nilemu lahu jalo hamsa kamuna asapir ma Todi nami julu-julu manang dihami akka dalan ni pas sabotan. Emma tu. Siroboti mahami akka raja ni hula-hula nami. Ima dipogoni alamamu. Molohami akka raja nami. Marsop baru niat tuhamuna hamu akka raja ni hula-hula nami. Alani asarare mahamu majalo di haroro nami. Soni majo pangiron nami tuhamuna raja ni hula-hula nami saluna putima. Mula tema raja ni mang baru. Boha dihi rombongan dihi tasaluh dadoh akka kalangan ni raja ni tutur nami. Di suara ni emang borot ta sibulun. Nang sobon na hita. Ready meta teh. Maule ate. Songoni mado utulang nami enggak itu raja tutur sudi. Baru enggak tajalo mat. Ayak ka raja nami. Adong hata ni nama tua nama dok. Dak sudah pulung sosakot parirana. Dak sudah kami marsobong. Molo betung seria si patopong nami. Las baru hali badan dito rajai majalo di haroro nami butima. Gawe mang baru. Amang nama lo nami parusin nami. Lahobor han nama hami manok bahula-hula nami. Bana mang godang sopa-sopai.
tempat, Una kasih nami tempat. soda bota.
Molo petung songoni pabenan nami. Disobani uhun nami. Molo tun hurungan peyak kerja nami sotung pola manarita. Molo tung dengka pepen nami sotung pola si pujion. Gabi, Angkia Mas, mana ho pasatami. Asimai tu sira tongki mai tu gula. Dohonon nami songon edo Indonesia dua dan sudah pulung nang sosako parira dan sudah kami marsoba uhum molo papenan nami nusadia alania karena hula-hula nami las narohani badamu nang todi muna songoni mau dokon nami tuamu salu na hula nami mau late ma Emma tutur raja nami. Boha para sidoli dapat mengalusi mahita. Mulai ate para raja yang berusi bulu. Tuhori jelas pakilalo kami do sobam mune. Ditoro digijak ditoro doang ko pakkate muna digijang dong ko penam. No aing pe dinaroha mo marsoba dohonon nami atau hamuna saluhut ka raja yang boro nami sabona ni tuluy di dulu istapongan tu dia hamu mangalak ka saluhut na sa itu sima dapotan pangomoan. matutu Jadi kami pe saluhut na sa rombongan ni hula-hula parburu nang saluhut na hula-hula nami. Dinaroha mo kami keluarga besar Nenggulan, depak marmeme anak, depak dodoh marmeme guru. matutu raja Las nami sekaligus mak odoh sabi-sabi nami tu hamu alai amang baru sebelum. ola katular Pujolo manian hela doh buru nami dohot nabboru nami. oh Las gawe kasima gawe jala horas tujolo anak do parumai par musik nami. Neng Roma kami marmeme buru nami di bagasa tikyon. Asabay madi kami godang sabi padung godang meme. Jumolo na, do sulit.
Jadi nama tu masih dohon nami. Otik sipir nitod di gudang si butong-butong. Asapir matod di madingit di hamu. Horas matod di matugu. Songoni ma, Amang Boru. Gabe ma dihamuna karazani hula-hula nami. Nunga tuk takas. Dison nungain. Adorang memepe parumain nami on. Setonggo di meme hamu. Saha tu nama gudang. Saha dunglau parumain nami do anak nami. Di bekamuro akkarazani hula-hula. Dina marameme hata pasu-pasu. Dina pasahat do ringgit situ suara. Di lehok kamu tu parumain nami do anak nami. Anggia ma tu are na mangiuti. Nane lehok muna itu anak nami do parumain nami do tu inong nami. Asa anggia may asim tu sira tonggi tu gula. Gawe nani ula muna cina pinaham muna. Atong dohonon nami songon hata nini atua-tua. Asa binangan ni si hobi tarokat ni tarabunga. Tu sanggar mapori tu lumang satua. Horas mariau perdadalan. Ibur magorang dadanak. Pepeng mahamu saur matua. Songon ni masih nami pamura dan ula-ula nami. Mau late ma? Hata nina tua-tua nama dok mulo ni alap sangap taga na tua. Yanung nga mga anak sangap pamu marga si bolo tuhami hula-hula marga tabunan. Dinaong ojak kami atong dipugo ni alamanon. Ima na mamuhay parsaripion ni bere nami dia pelatikyon. Matutulang. Amang Boru naki di las nuruhan nami dipugo ni alamanon nung hojalo hami. Songo sobamu na tuhami. Atik pe songon ni Amang Boru doh non nami do songon ni dok ina tua-tua. Asa tobak ni siya balo matong para saran ni liang-liang. Horas sa metong hula-hula muna marga tabuna tulang muna. Say titaba nama dihamu sikak ni nama ngaliw. Matutu. Amang Boru mraing peneng romaham. Lahomar meme bere nami do ate Amang Boru. Oh, lo tulang. Alay Amang Boru songon ni dok ina tua-tua. Iko sakok do pulung asa sakok jadi pelia. Matutu. Iko sao do ulau tasaderion. Molo pe bayanan ni tulang na sosadia. Amang Boru molo pe bersih bidangi. Nahu pasahatamen not tu bere nami. Las maruhamuna. Na patuluhon Amang Boru. Molo pe holap pengantin. Na bui hu pasahatami. Songon aka sabi-sabi nami. Nong sude mahamu marga sipulon nauku sabihan. Gabe tulang. Atong Amang Boru pala samu mahami labor hati julung. Gabe jala horas tulang. Amang pade nami. Partaria sana malo ulus maju Amang sulimmi. Baida Amang masyani sita pitola 105 tempo na bay. Songonima. Songonima tong sa tabi gudang dihamul tulang nami. Raja itu orang na tuluan. Tainang asa ramahita tulang Raja Ulun. Kung habisan ng tulang namin na puna si Taro Timaraku, upasar kami di parhomas ko na dua-dua di huta. Mangarane baru namin mabuang ama utulan ng nongniso.
pasu-pasu nakit. Dohono masongon ni dok ni na tua-tua. Asa busuk ni jabi-jabi tu pun ni sibarla sunah. Nunga hubasa tami saluhu na sudi. Songon aka. Perbuini na hubah kami tu hamu. Pargelengon nami marga sibulun. Tuhan tamatong na mangguhi pasu-pasuna. Abang bodoh sasa na uli sa maladingkan songon na pinarciptani saluhu na hita akan naong marlela tutur. Didok na tua-tua saha di suluma saha matubetian. Sahat mahita liling mangulu tu panggabi amatong hot may saha tu parhorata. Sido buti hami amang bodoh. Dina meme bebere munaon. Setonggo di meme hamu mardonga si panganon. Saat tu nama godang saat di nama muka rumah tangga. Totong di batas tamu kahata namar meme. Doho pasu-pasu. Di baik kamu doho si patu paun di tangan muna. Raja nami hula-hula nami marga tabunan. Anggia matuari namang ihuti. Nion di pinupus mod di borumon. Asa na ulo mangihuto di hamin na ulo pangihutan tu akka ana mangihuti. Asa setiwon ni anak kon setiwon ni wortu akka ari na mangihuti. Atong disingkat di pas na nilehon munai dohonon nami soon hata ni tua-tua ni iris mati baho binatu salean horas mahami geleng muna na majalo tuganda na madihamu hula-hula nami na mangalean siro moti siro nami tuha muak ka hula-hula nami marga tabuna saluhuk na hula-hula nami saluhuk na sohoni mama kaunoteo di haroron ni muna akka raja nami gabe jala horas Atong songoni mas atas puli ulota sa berlanjut museh. Binuan kual tio minati panuhatan. Bamba si tito nelas padungu matuhasatan daerah padok kita horas 10 kali. Sere dua tahu. Horas. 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 Tuma dia mula-ula nami marga nainggolan. Do tulang ni paromenay marga sinaga. Seluruh Saudara jaga. naro sian ada para-para. Raja nami raja ni hula-hula. Adong di soti batu pahami geleng muna marga si bolon. Turu-turu ni si panganon. Molo petung songoni na betar patu pahami. Dang nama hula kulit kami kerja nami. Tungido be na boy dapok taman nami. Molo nama kulit pahami. Tarida mana hinuli tuari nanaingro. Atong dohonon nami songon hatan ini tua-tua. Asa tititi pasi gopa golang-golang na parahu na molo betong sogoni na boy tarpatu pahamba kaya kamu agar si pulun saya gorang ma pinasuna Tutu jalang ma jalang. nganyo Amang baru si belum. oh lo tulang Inang saud akatang yang tata jalo pasu-pasui iman rapi temang ngadurhon. Buru nami negeri parumen muna anak muna negeri hiran nami. Mangala pasu-pasu parung asaripion marhiti sian na posone. Idon na holos sok kami dubesa tikyo. Marhiti ma amang buru. Upat pahami disontek kena mau doho iddahan nelas iddah si pelohot asal lohot masaluh nak pasu-pasu tu sanot tujulan nyarion. Hatani nama tu masih dohonon nami. Asa tanonnya jebata tano perpilu-piluan. Manupak asi marohane watan martu di bata di pasaat masahut na dihamuna katang yang pangiduan. ma tutu gabe majalah horas dihamu Jalan majalah. nungga di pasat tamu tu Olong ngasat. imai dasi palohong ina mana jinalona Awa, ngari sa kalay di bagi katay. Nga sudah beda pota. Tabani. Ise kusina. Ise kusina. Ise. Iya. Nunga. Arang dapat na surapota di singa sirsir. Nunga. Dihamuna karajan itu turnamen saluhut na di zona dong paguri si panganon narap mangadupi mahamay na jalan. Ikan ini tuh son, tuh sapingonin na ikan. Naso Margoda. Naso. Naik kaleba dong parubas. Buat kamu tuh ikan itu son. Tua sendang. Dang na pota lebihkan. Tanong hahani hela nunga. Hahangini hela nama. Hahangini hela amat. Baik maju pinggap panganan. Iya. Bantu maju. Baru Bantu maju lah. tinuruhon na Pasat buse. pasat maju pinggap panganan tu suhut. Tinuruhon na. Suhut. Pasat. Asa tinuruhon na tinuruhon mo.
Unga. Pasal maju tu pamarai. Paraman. Turong ang parhubas. Sa halimangan doy. Ama Amerika. Sa punguhita. Mga maparhubas. Pasal matu Simolohon. Ama ni Moses. Tu iboto namin na siya Tanjung. Mga Pasahat maju. Tekke na minuan ni hula-hulat ka. Iya. Ngajar. Paroron ama Rolina. Oido. Pasahat. Jadi Om Marihamu Molo si Pasahat Jalo maju tu. Panginak Kanong Pariban Bungar ama Majaro Samuel. Opak Ceritona, Nai ceritona. Diaka Yanakon Dina Berubah si Manalu Tiga panganan pasal tu Pariban. Pasat tamu Asa tu Syaritonang. Pasat tamu Jalo Hamu Macaro na no si Pasal masa tu Pinaparniokku si nomor 3. Anak doho baru. Kurian. Ate. Baru pasahat. Pasal tu opku si nomor 4. Anak doho baru na. Pasahat jo. Pasahat. Asa anak kanito ito eh. Unga. Baru Tuwon Nido Panumanumon Nai Asaruak ka na makahologi hami Masuk masyanon Keluar masyanan Sohoni Maria Golongan tubuh nami Boro ibere nami Nang alale nami Roma hamuaka Redan mengerti Hamu roma bawa kasaukan Ada rehami di son Amma sa bandara ngatut. Bonaran na ni batuko. Sa bandara nga tulang korobot sirega. Habis menjalan nganong Roma saulau ni anak Sa kami bandara nga tulang korobot sirega. Kebere Bersiap-siap mencoba sebelum menunggu Kebere Amma seperti marangi purba. Ulah-ulah nama marangi purba. Hula-hula na poso si Habi. Hula-hula na poso. Puta dulu. Hula-hula na poso si Habi. Hula-hula na poso si Habi. Hula-hula na poso purba.
Gudak kalaki gudak. Do akapari bam. Bay pada polne. Na di bagasa senaryon nang Okay. majalo pasu-pasu perbagason. Nan. Sian hami dong muna. Ima dihamu aparasi doli do boru bere bereta. Ketua Baris sama Kabupaten Masudi. Dohot. Bendahara. Ba adong de beta. Nasa udah di desa. Ai do tergus dihamu Bola sudi. tumpe nang disod di bereng. Pada poljo. Lakam sonari kami sudah dong muna di gomitoon. Disod sudah. Mungkin lagi kesibukan yang suang-suang lima akar watta. Jadi si pasaton nami tu hamuna lubowi madiho bere. Anggiat mahotong gabi rumah tangga. Mabagi na dong do kita. Amo. Jadi anak ni mamuna. Dena. Sudah? Dia. Hata ni debata nang di pasar na posona tu hamuna nakaningan. Ima. Bajo tu parama boru-boru pariban ninong. Jadi sa kami Parama boru-boru batu jusada. Batu Molotumpe jusada. somot dia na buat Menang tinggalan non. Unang may bereng nilai na. Alai. Tu parama boru-boru Adong sada. kami marlas roa. Alanunga be. Ijalo tu hatta pangidatta. Dinaong marhasaw tak ko bere. Alanya tong tung otipe anggiat batong di pasu-pasu Tuhan ni. Gawi makorolas ni roa. Dihamuna. Parama boru-boru. Kami menang di Pariban ninong namion borsinaga. Agalani. Sinonok ko to. Hau gala-gala men lepas kita di Zakius. Dudia beberek kuruk-kurukon mengalak ka. Sa totong madiramoti jala di pasu-pasu Tuhan Yesus. Soon rohani siya dengan si Bolon si dohonon name kehadiran odok baru tu selanjutnya kan ala nabi pide mana Bajo sada. sadia tarboton Bajo sada naik. pangeluan name boru Tu simatu boru nami boru simatu ni boru nami manukali. oh lo nang tori mutu-muti gosok-gosok dah boru dah jadi si dohonok ko itu boru dohok na boru na perpu di mana bay hatane dong ano asa silamlam do uruk ma silamlam itu ba ngamar pesta lekod dohok borukon dana ano duk say pestawon so tungadong na marungutungo na matmo Amang boru raja si bolu. songonin masih donon nami siap dong Amma, BPD Titim Barakot. Dia Ruas Nihura amma jabat Pentakosta, barakut dihamuna apara kaum ibu, muda-mudi Gereja Pentakosta Dian Raja, Dohot muda-mudi Resort Buturaja, Gereja Pentakosta A1 Stok kita. Nga? Bajo tu simatu ni boru. Ina doon na po, so tulo sa libra. Parhubas ama ina doon na po, so tulo sa libra.
PPSB. PPSB. Sinaga, bukan Sinaga. Pasangan? Baru bahasa lima itu Pasimona. Itu Pasimona. Baru pasama Jabar Nabuto ni Hutak tak? Ada berapa? Nabuto ni Hutak. Benar ni. Amma pinanging itu Nabuto ni Hutak. Semendaik nganggi. Bersuka cita. Semendaik semendaik tuwita para pusip pertinggalan. Buka sonuna. Asal bubu yo perjabaran non. Otik mana yang sidoh Asal bubu enggak selesai sudah. Gabe rumah tangga nabil bahagia muna. Maksud Rumah tangga si tiruon. Jalan rumah tangga. Nabui. Mengajari-jari diakka nabat budi muse. Bison adong do diwak kami songon siluan nami mau songon dia penonganon tipi simang nahapal songon na idok na metu madong nami molo tuntu sila pe pakyo muna sila amatong padaya muna. jadi om macam perdigita na mardongat tubo neng bola sudah marhuta-huta geograf kami. Padaya muna tu ari na mayuti. Jadi songon ima dia muna pang musik nami. Seperti sudah kata. Sudah kata separara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sudah kata separara. Kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Om macam perjuangan tubuh nami lengkolan nasihat betul apa? Ada sukacita. Om macam perjuangan tubuh lengkolan nasihat siapa? Ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Amma dapat perjuangan tubuh nami nasihat Lena baru. Tuita dengan kelopak kayu lawan gol. Di hamuna amang burin nami margasip bolon nang songoni di leku manang dongan nami sahuria dongan naposo manang pemuda-pemudi remaja gereja Pentakosta nadong di resort Uturazon Parjolo Masian muda-mudi gereja Pentakosta Adir Raja Jailai manang itu songon naung Ngasa anak tadi. kasepakati adong tabayan sautik Asa anak kinjaban Songon. dengan tubuh nasihat ujung silua pandang. di tangan nami manang naung tabados rohatta Majaban ni tanah barang tubuh nasihat ujung pandang. tabayan adong iso dibuat kadunami unang berek kamu balgana manang na bidangna kadunami ale berek kamu ma sada ni rohanami sisa dalas ni roha hita
sisa Dapat dari dengan tubuh lumut dan miroa. kembali. Jadi kami petong menghidup matu Tuhan ta Yesus sayang giat ma Dapat gawe dengan tubuh nenggolan nasian rumah tangga na bahagia gawe rumah tangga si hutonon terlubung Nasihat ma nama di belah. kami muda-mudi gereja Pentakosta nadong di Reso Putrajom manang di gereja di Dapat raja dengan tubuh dan nasian asal gue Nasihat kami gereja. maniru gawe rumah tangga si rumah hamu di kami akka dongamu na poso jala pos Dapat roha dengan nami tubuh nenggolan nasian parangina. do tunaboru asa tami kok kamu kami totong asalam tumajuna pemuda-pemudi gereja Pentakosta nadong di Garejata. Dapat Jadi dengan tubuh nenggolan pasahan nasian ma komit. songon rodo kami seresot. Ale sebelum adong ipasat kami silon Baik, tangan saudara. kami Dapat dengan tubuh nenggolan nasian pandan. adus roha nami adong benon nami sada lagu pujian bahwa kami sisa dalas ni roha ngalas roha nami Budak 100. Dapat satu ini. Dua Isa bersatu Di antara ini dalam cinta kasih Tuhan dan satu. berikan janji serta
Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu malam, kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu malam, berkatnya seperti sungai Kelompok di tani, hatiku. kelompok tani. Ikon pesta las niroha di pertikianon edaku dok beren ibadah baru ibadah ima nama jalo pasupar super bagason bere dok baru sian tongani bagas joroni tuhatai eda om madongan kami kelompok tani eda jadi tung manang nasongo dia penuang silianon nami tuh ho eda siapa mau tuat eda ngadok kebe target nih anggia ma tutu di pertikianon di las nirohon las rohani dak nama godang di pertikianon dang adong nama rungut-ungut dang adong manang nasongo dia las rohani dak nama godang mangato si panganon napinatu pamu di pertikianon anggia ma tu arina ning ro bereodo boron gabe ma boron doho bereni bon tuan si anak ma tuan si baru tu partikianon nang pe ikoni eda sepe pensarima tua maho eda asawo hitarapak tu dulu tu taruan tu tikina neng ro molo tumpe adong tapatupa si godang-godang nei eda ama si boto abehita eda anggia matutu songon nani dok ni si tua molo tung tu sirap ya on eda seasim ma panganon muna sudena na tapatupon molo pet tu gula eda tu arena neng ro si godang-godang non dini nados nero hataon na patupahonon baanggia matutu setonggi magula tu arena neng ro masih tamyangan mahita eda anggia mulai sian na mamuka satu na pahujuko tutikin neng ro dos rohata eda sega bengan tahula di balian nang dihuta asa adong pakota tu area kanan neng ro tu aka ulaw na denggan tung song nipe hatana jepe eda si pasaton nami serdongan mo kelompok taan eda pagajang eda mahi bagasarroh ni eda songon ni pada eda Adi. Oh. Kita sampai. Oh itu. Oh pasatami itu estem ni hutan amion. Isok kami rosian pengurus ni stemta na dohuk meres ni roha ima di na majalo parbubeson yana kota si bagas joron itu hatai alnya tong kami pedong asahu tamuna na do meres ni roha diselani ma disokkan bijong jong noy
Molo si patu paon ngatabu tobe. Adong doang karena dasar tak. Kalau nodo si dohonon nami, anggiat maya nakotau dohot keluarga na baruon. Itu Pak Tuhan jala keluarga na bahagia tujulan narion. Nagabi si tiruon. Dijolot tadi jolonnya kadang asahuta tarlungu baja dohan ni Tuhan ni. Jadi bagai sati kiope tungotik susah dia pe. Naboy di pasahat estemta. Asai tonggi mau tu gula, acim mau tu sira. Pakai umum mau untuk akan nauli. Mau lihat ya mak. Jadi para musik nami asal jalak kami subuton. Baik ma godang nau partisi. Jadi tuluheli jeputamu tuluheli. Bertemu mak. Alam guna berpurinang dangi tergurang mau bertemu. Iya. Iya, teruskan. 3 kali. Aku ya mang. Asa borak-borak nak. Iya, silahkan. Tak apa-apa itu inang. Iya. Jadi songoni mak. Isun hami ro margandeng gulan perburu. Madapot pun hamuna hahane parhudun nami imam berhitehun dinang sikop majalo pasu-pasu pardongas saribeon anak boru dohot helan nami marhitehun ima hahane parhudun nami apara siduli nunga balga hujalo hami sinamot asa si datangnya kita pasahaton nami masinamot ada sinamot nabal gai, pabuan nasi sada anak si sada buru hita di bagasan tikyot. Songonima pasat tawi mandongan melihat. Jadi sama kita mengalusi, aduh muda bapak. Jadi gabe majalah horas majalah gabe. Hatani nama tua nama dok. Martaput dina bulung merbulung dong jabi-jabi nungal jalo habi di sosongot titi maraku jabar juhud siak kamu apara siduli nami marga nainggulan bermusik ido patuluhon pabuanang saburu hita ada dohum nasinuaton ni oputa si jolo-jolo tubuh sauram mahita apara siduli molo hami di jolo Homa di puri mola habi di puri songoni do nang sibalikna di jolo si ado di puri si pai maun di tonga-tonga maho si haru nunga hujalo hami itu songon jabar titi marak so dei patuluhon pawana saburu hita hatani nama tuan nama dok hok pen na gulang-gulang hot pen na jabu hot tok tong bar gulang-gulang manang nasa dia pen wang bere namion mangalak bur hot doyat tong boruni tulang. Marita para siduli. Songoni manang dihamu marga perhusip. Balitang mapagabe tu modal ho sitaduan. Arimu matong gabi apara siduli nami. Huida hamido totok kabu masih pauloloan. Alani hucalo madison songon jabal tite marakup si horas mai apara siduli. Gabi mah horas. Songoni manang dihona buru. Holah kona mana buruk kuna mangul. Nung ngajuppa nani luluan dapo nani jalaham odong gua sai una seleleng ikut manguli siap pudamon ngamanguli be siap pudam ngasaur behwate alai gajang mau murumu na buruku di bagasan hasihatum mananate olo pe gajang umur ni jolma di bagasan hangaluton tong dohla ladak tikosi
alai seha ma na burukku tu julono donok kudo songon hata pasu-pasu adoh radu patugo tuguni lupa doh hati tugo tuni horbo nang sorma tua mahona burukku pai hujud akapo paramu saha tu namar nini saha tu namar no jadi songoni manang dilekku doh burukku dison burukku maho opak mahami tulangmu nyoma tulangmu syakangan hulanom mana na mangulu alayang go panyaram mangulu dope opak matulang munggo hame pinopar nama nya kudo dodo honong mudo tulang hatam tu beremi alai ba atusi mak suatu muda kula kawan nobot hata anak kue sianina ido bana pala di somad do hata jadi mulau pe pasahatun hata pasui itu ho lekku didok na tua nak kening hot pen na jabui hot domar gulang-gulang tung sadia pe di alapo buruan hot doyatong buru tabunan ate ada doh uhum doi buru hasian molo di jabunami ho buru tabunan dia para do ate Ido buru parfusip anggoi ko metan dong buru tabunan mahora buan buah buru kon tu jabuni tulang anggo onna burju don wa tidak ko dona burju lek ko martulang anggo adang burju martulang ale anggo lek kon na burju no martulang ikona dehono mudan nong adong de nomor pida kira ko foto tabuni namar tulang ikona dehono mudan nong itawi namar tulang wa tidak ko dona burju lekor nasay mamereng tulang naot tu gomit nang pepe beti durian nai nang pola mur tulang nai ima alani burjuni tulang na son jeido lasniro hak tu holekku nunga beti tu jupanani ludu dapok nani jalahan donga sari pemman waeng ima berukon dapok manyan son hata nina dua asa tubuh mahari-hari di holak-kolak ni huta paremnyaman tidak danak perlinggu manina dua asi marohanya matan nomor tua dewata tuban anak mohenang tua boru dongamu nama yatong sauruma dua songoni mah hata kami sidok buti mah molate ala dong sikop sakita apara seduli serta pagi digoda tamar sejalangan gabi apara seduli para musik nami ala ngados tahin nami sadatangnya bama di hari musik asal sejalangan kami doa apara seduli nami hati hau dia pada pertikianon nunga las roham naboru las rohanami nunga rapa magudur hoki tanak kaninga anakmu gabe hilanami boru nami gabe paru maimu naboru nabasa hakanina tua-tua hubere kami donak kaningulota hatanina tua-tua nama dokon silam lam uruk-uruk silam lam aik toba sada pina boru dangadang nabar mutungut sudido banglas niroha amang naboru nabasa disonro do hami noai sian hula-hula mabuan ulu si torok rapu
Hatanina tua-tua do nama dokon anal sanapura di bagasatakan ulus di atas sodi. Hamido naboru nama gulusi bareng alai tu hatta do yang do nama gulusi toti. Naboru nabasa dilas di rohanami di buah kami do dison mangulusi badamu manang nasongo dia dia. Nilai ni uloso nuna pola bere. Alai tam yang nami pita-pita nami tomat tanah bertua dia bata. Saya gansang mau bermu tujuluan nyarion. Asana dokon nami batu tusong kata nina dua-dua nama dokon. Asa adoh haru kama tugu-tugu ni horbo. Adoh ratiti tugu-tugu ni lopu. Nang sorba tua mana borokku. Pai huti hupa-hupu sahatu nawar ini sahatu nawar mo. Para musik nami. Ala lopas sahatun ulus pasamo nama kami. Tuna boru nami. Baik damang majo. Amang naho baratusi. Tulu hari baru asa diakor. Menapoki bahul-bahul pasalongan piril mato dina boruku luju-luju langat kapana kota songoni majoro tuna boru nami alanina boru nang jolu putumu putu maju putu Si Zalo, si utiap panging itu dia lapar beres daging. Jadi songonido diburuk. Tong do ita maulat, madok maulat Tuhan. Ala dipati urtu haddo ulap sadarion. Mulai siang nama muhay na sebutan satu tikyon. Benar-benar tang. Jesi dohonok tu baru. Dung mulai ya dong rencana mo. Memang songon nasa tahun aku do. Alai pangidua aku tu ho boruku. So di peila ho hamin na tuwa. Sude aka haman jauhmu ala di pamanja bapapor nama sahai. So tung dibuat ko tu keluarga ni si bolon. Sama sekali unang buwan. Dang boy buwan nomube. Torop itom pajua-juho alai mulai sadarion. Sadar maho ise doho didia doho jalalau gabeah doh sadar maboruku bereng omakmu ise doho jala didia doho lau gabeah doho otik singkat renungkan baik-baik. Dangalani hepeng asa sangap na tua-tuana. Daun utama parrohaon pangalaho perdalanan pakuli. Alai pos rohaku di hoboruku. Asima rohani Tuhan. Nunga gajang dalat di dalaniho. Nungay dalaniho Kalimantan.
idalani ho Jakarta, idalani ho Siatar Pekanbaru Dume. Alai rok kamu di Gunung Tua si Bolon. Rok kamu di Gunung Tua si Bolon. Ide ben nahudok nak ini sadar maho. Jadi songoni do tu helaku si Bolon. Memang hela naburju dohamu. Jalan amalo mabuat roha. Hola mulai ditadaho borukon. Sadari sapuluhan di sadari. Doho patu di dapoliho. Natulang naburju. Jadi unak kolan na membuju mangela borukon ho burju. Baik, alai sahana, alai posro aku yakin percaya Tuhan akan memberkati kalian rumah tangga yang langgeng sukses tujuannya orang. Posro aku amang si bulun. Alana tolu kamu helaku holak kamu donau jono. Jinga bui jono tinggal kamu jowo au mamatua. Je posro aku. Sadama rohamu. Hudok do tuhamu. Nunga siap pamu mangacuburukon pagajakamuan. Asa saling mengenal sifat karakter. Angku burukon day tamaja bapana. Dang dibereng bapana lahi. Alai marhaso. Hota ni mana muse dalam ono bulan tong dang dibereng. Budok day tuhamu ngasiap biau nak tulang. Iban na pola hupapataron. Odo borak ni rohani, odo borak ni rohaku. Sahuria, sahuta, molo adong do akan hurang tinggan. Tu dia mabuhi ba. Ido berjuang, mabaik kesimpulan. Alai rencana Tuhan selalu rencana yang terbaik dan terindah. Oma rencana ni Tuhan na terendah. Dihamu boruku doho helaku. Biar ma jamita na di gereja nak kiningan sehati sepikir tuna dinggan ido dai konna tuna dinggan do unang sehati sepikir mangulahon hagedukon dohot nasolomo ni rohani Tuhan. Jadi posro aku gajang manang cepek hata nahu pasahati tuhamu helaku doho boruku Tuhan memberkati. Anggonilani ulus terasam doon. Alai parhitean ni holong doho las ni rohanami. Asima rohani amata debata. Pinitani ulus hela nahu pasahat tamion. Tubuhan anak mahamu tubuah boru. Dongamuna sari matua. Matutu. Rumah hijuk ma. Donokon ni rumah korga. Manupa ma'amata debata. Say tubuh madihamu anak Nabi Sus. Dohot boru nama lomar roha. Matutu. Sahat sulu sahat matu bortean. Lening mahita mangolu. Horas mahita jala gabian. Nabi tuburu nami dok tuhela nami. Baik damai menjual mak bartusi. Tolu hari matong dilihat tot. Unang bartutur. Inong mabarsus. Iya. Boru hasiaku, boru si cantikku. Nabasa. Nunga magodako, naiko muli namaho, boruku rahasia.
pehon. Ikat. Ikat. Hadiah matahari mata. Romanesia naik. Sabar jomong baru. Itu asa jono ulur. Oh lo. Hata. Iya. Son pasaha madar hela. Alai makirim doa madar hela nahu pasahaton. Bapak yung muna maon molotong ado dia ka adat dihula-hula muna marga na gulan sungunin ang siregar. So tung dipakai mo naman tu parmituo. So tung dipakai mo tu minum tua. Jadi pos rohaku. Tuak ka adat ulaw na dinggan di pasu-pasu Tuhan makorhon bisu nasihat Tuhan ma opak yung muna manglahon adat naso maralaw tulomoni. Binasadari Tuhan Tusoboy siramogi Posna roham Horas. Horas. Muhammad baru. Lanjut tombak. Oke. Baru beren anak naboru nami. Si hotang do, si hoping do, si melau do suruh mu macalo. Anak naboru, isi anak naboru. Ini dia. Anak naboru. Ho. Di bagas tikyon Roma kami tutu lao pasaton pasugai pasuhoras tuhamuna saluna. Asangkia memanupak di bata tujuan niarion. Asa songon halatin na tutu madulon nami. Asa sasa ni sulu masahat tubotian di tigaras. Di pasatay matutu di bagas partikyan udus panggabay. Asa sahak mahita saluna saurma jala upulin na horas. Apa sahak ma? Oke. Jadi molo nata yak karadani hula-hula nu masikok be. La suduti hamu matu paromen nami do anak nami. Imaka ulus ni bedat doho ulus ni toddi. Gabe. Barbuliako iwotoku Porohan namaho siyatonga nami mangiton Laikon nagatengo Hacit manang pait mengibotuku Pasari peonmu Iko pengen doho Ingot hatani Tuhan Tunang so jadi sirang So sinirang liha matea Molo dirju parangebu Iroha sangapon lina dua-dua mi
Batarinya Naboru ni raja ho Ngot mai wotoku diroro Magolu baik kamu ibotoku Hodani damangi Nauju bolo Dirma toti Dilomang totiki Pasari deo Ikom sabar doho Laiku nauju Maju-ajuo Iwo toko Nama jado Mariludo Berusia muda Jalasana ohonoku Tuhoi motoku Baik batu hari Dibakar di rumah tangga Halo gila eko Jalan rumaho Tunaporu haimatu ami Hola Kofi Hato pamudi Lilit ador Nabasa Isonro haminuan Itu monok pami itu Alaina hari kami disuruhan lima Bolo itu abang siakangan ada kabar pikiran dan buiro itu alai martabian doi mana todi nama panggong todi sahat ma ikan sahat sorma dua di botoku bolo dirikan parangeru Idoha saga poni na dua-duari Batari dama na boru ni raja ho Beumbai warina di bagas bodudi Bagol banito di tahami Ajar ni damangi Nauju moloi Dirima todini Digonggong Tuhan Parasani beoni Jangan sabar doho Laiku na burju Mangaju-ajuo Toko nama jaro pariludo berusia pudati damandangan jalan sana oroku tuhoi motoku Baik batu hati Ditongani rumah tangga Halo gila eko Jangan lucu maho Tunaporu si matu abi Halo gila eko Jangan lucu maho Tunaporu si matu abi Oke, mau lihat masa ruangan di tukang musik Tarzulu. Nama kiri. Nah, siap. Hidup asal tombu, asal beragak baik. Tak tema. Tulu mahamu ibu tonami. Dua mando periba mulai simpulo nate. Disundus durohanami hamilaim naono. Bolona hadir kami. 5 mak.
abang om masih nomor 2, am masih nomor 7, om masih nomor 4, om masih nomor 5, om masih apuran. Sadanai masih kangen amalabok dang ro ala dang adong partikian dang boy sesuai doa kau dong nak alai martam yang dodoh do dison lain bahasa di dos di rohanami hami lain upatu pahami do songon silas di rohanami tu ibotonami dia pala partikian on molotumpe lae doto itokku nah olat tu itu na boy tarbain nami saya dohamu dihami laida si belun alani tua bang niba hatahoma songo dia di aka hatata ba mata upatu pahami do sialas di rohana wah disun adong do artinion puasa dibain songonon bulan paroka muna 2 bang molo songono 5 bulan lai artina tidak ada ujungnya dang ada ujungnya jadi molo rumah tangga lai dang ada nama lo ikon sila dulu nabi belajar paroh kamu mau molo berbeda kamu itu ringon tamu mau tidak ada ujungnya waleku pos rohaku ikon nasada doon holan otik adong selah nion nabulaton dang bagak beberengon dang ulibe harga pion lain nilai nion na pinarga muda 2 do jadi ala nilai kuna basa pos rohanami sakamilem dohoto ibotoku nabasa dah tusongonope nabui tarpatu panami nabui siak kami akai botom dohonon nami masong kata ina 2 titi mana tino pahurung mayetong les di rumah tusongonope nabui itu lain nabu tarpatu panami siak kami lain do ibotom amat teribata amat dong nama guhi pasu-pasu matutu enggak hidup andom bahasa di masalah kamu. Ada catatan, gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang. Apa tujuannya di sana? Adong pe ulau taon tidak serta merta karena kehebatan Anda. Dohoto sipulun. Tapi ini mempunyai silsilah latar belakang apa yang dulu Bapak lakukan di hutan taon. Ya toh? Bapak salah satu tokoh. Dia para nahu bereng jalan nahu bigi. Jadi merihitilah si bolon mencontoh yang baik tidaklah salah, tapi mencontoh salah sangatlah tidak baik. Posraku dihelak ku si bolon bolo masih rohamu atau penasaran tentang bahasa kon rohamu tu 3 lingga diberi setigur jabuku dang dapat tu amang intina nahamu silahkan jala pos doraki korodo hubur tu jabu alanya 2 kay akangmu dang adong tinggal di son dia masih 2 kaburuku rotu bagasu diberi setigur di 3 lingga bolo orang jelas sukun inong sukun akai tong tahu mereka jadi songonima di boruku di helaku bolo songonope dia barharon nami tangyang tu di bata asang giat di paso-paso mahamu asa songon hatannya di toron nami pinatikon hujur ma di julun di tabian tu dia behelak kudu buruk kumangalaka setu sima dapotan persaulian emes tabatu perlingkuman ni si borok di batado silot tua sudi mahamunang nang akang ulu nang perdalanan muna totong ma di batata na paroro saat disulu saat tebet tiniti keras siap kami selalu na keluarkan opungmu nasihat tuba naro opung na tulu manangka pokok asasaha mahamuna saur majalah gabian imahataku dihelakku doh diburuku kita baik lau pasahaton pasugawi pasuhuras mahami tuhela duk buru nami bedamang ma tortor pasu-pasui
Iso dia kana marhamarang di patahaton las ni rohanami perhitian nami marhite ulus nagajang. Martangyang mahami keluarga besar nenggulan Siregar di amu amang baru nami Cibulun. Beri kami do balga ni ulota. Saluhu na marlas ni roha. Dido oputa si jolo tubuh do. Tapulan ni si bagading may didolo di pangaringan. Horas maamu raja nang baru nami Cibulun na baru na marhamarangki. Todimu matotong. Om masidoron nami tuho hela do to baru. Hatoropo do hari buron ni handak kahudahulam nungat di bereko. Bawi madohon nami si jada tangyang mahami. Atong tangyang nami marite hatani pasu-pasu masih pasaton nami tuho. Asa asian ari sadarion. Kami sian keluarga nenggolan Siregar na adong di kecamatanon. Turut serta martangyang. Dido oputa si jojolo tubuh do. Asa pinatikon hujur ma di topi ni tapian. Manang tu dia amu mangalaka. Kami salut martangyang. Totong maamu dapotan parsaulia. Si monang-monang nama lo nami. Naik pasahaton. Si pasahaton maame pamajo. Arang-arang dairi asa songon aringgas.
Jadi dohoton lupata mahami matuhamuna iboton nami, lain nami, amang. Ya, puji Tuhan, kita mengucap syukur kepada Tuhan saat sore hari ini. Jika Tuhan boleh menyatakan kebaikannya, kemuliaannya, semua boleh bersuka cita, bahkan tidak ada kekurangan suatu apapun. Hari yang berbahagia untuk adik kami, Lilis dan juga adik kami Simbolon. Kami sungguh bersuka cita hari ini sebagai dari Pariban. Terima kasih buat Tuhan Yesus. Jika Tuhan boleh memiliki rancangan yang terbaik dan menjawab doa-doa kita. Dan hari ini, kalaupun tidak ada yang bisa kami berikan, dan mungkin beberapa minggu kemarin kita sudah bertelepon, dan adik saya sudah mengutarakan apa yang di hatinya. Dan kalaupun itu sudah itu yang bisa kami berikan, biarlah untuk hari kedepannya kita boleh semakin berkomunikasi dengan baik, saling tukar pikiran untuk lebih baik lagi. Jadi di sini adik ada beberapa kado dari jemaat yang saya layani di Pekanbaru. Kebetulan sebelum saya berangkat kemarin saya permisi untuk pelayanan semalam. Jadi mereka menitip ada beberapa kado untuk kusampaikan untuk si Lilis, untuk adikku Simbolon hari ini. Jadi jangan melihat ya besar kecilnya, tetapi itulah yang mungkin mereka bisa berikan untuk saya bawa dari Pekanbaru. Dan biarlah ini boleh menjadi berkat untuk kedepannya. Doa kami secara khusus dari Pariban, biarlah Tuhan terus memberkati rumah tangga kalian, menjadi rumah tangga yang bahagia, rumah tangga yang diberkati Tuhan, dan tetap satu jiwa, satu pengharapan untuk tetap mengandalkan Tuhan dalam segala hal, mencari kerajaan Allah terlebih dahulu, maka semuanya akan dipertambah-tambahkan. Ya, dan biarlah untuk kedepannya semakin bergandengan tangan, melayani Tuhan, memberikan yang terbaik untuk Tuhan. Maka apapun yang kita inginkan, apapun yang kita rindukan, kita percaya dengan iman, semua akan dibereskan oleh Tuhan. Itulah yang bisa saya katakan hari ini. Dan mungkin besok kami pulang ke Pekanbaru, doakan kami supaya Tuhan boleh memberkati perjalanan kami. Kami selamat sentosa tanpa kekurangan suatu apapun. Bahkan setiap usaha kami pun di sana pelayanan, semua diberkati oleh Tuhan. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Kas ditedahonan molo baru nenggolan cek gorang belum nedang rodo besudah dak se Indonesia kido sedai hidup yo ngadi sodo paribatta baru regar akal itu pengarung sodani jadi tua karena mangihu asal di foto hoda ba setortoran nama itu duluan narion lalu pasang apa kula hulat tay molo tuk soni penabu pasatani silas nawahan itu tang nahulik nami hidup etikina tanya aku matu karena nenguton boy terpatu kami dengan gedang kita las maruang padua majalo ba mamang lagu nami selayang padang Tete bijoma Hamiro sian anggota PKK di Seden Gupa ala inang muda arsidoho di kegiatan PKK desa. Jadi Rona sida manggokon dima dina majalo pamasu-masuon hamuna sian tongani huriai sengget ma keluarga berbahagia kergati diberkati Tuhan keluarga muna tujulan nero. Jadi tung songo dia pendong tipis hafal na boy tapan hami sian PKK di Seden Gupa las maro hamuna, semoga Tuhan memberkati hamuna. Amin. Tarik aman. Jangan ragu dan jangan kira, diri ragu, selayang
Goyang-goyang, mari bergoyang, Bapak Ina, nama poso, pasara hitam maruta, pasara hitam mariasa, kita bergoyang, rasa koribot goyang, mari bergoyang, bersama revolusi. Ulang dobe, kita namar besok liur apahita, har happy hadu, pada hita, duduk di pikiran ayo kita, duduk di pikiran kita bergoyang, angkat kursi bergoyang, mari bergoyang, bersama revolusi. Dijuli goyang-goyang ke kiri dan ke kanan, tangan di atas, goyang sampai matimu. Tangan di atas, goyang sampai matimu. Asik kau memang asik sambil bergoyang gigi. Awas hati-hati, kau bilang boy mari tikiti. Awas hati-hati, kau bilang boy mari tikiti. Eya eyo, eya eyo, eya Ulang dobe, kita namar besok liur apahita, mar happy hadu, pada hita, duduk di pikiran ayo kita, duduk di pikiran kita bergoyang, rasa kursi bergoyang, mari bergoyang, bersama revolusi. Eya eyo, eya eya eyo, eya Dijuli goyang-goyang ke kiri dan ke kanan, goyang sampai matimu. Tangan di atas, goyang sampai matimu. Asik Hati-hati ya. sambil bergoyang gigi. Awas hati-hati, kau bilang boy mari tikiti. Awas hati-hati. Horas, horas, horas. Malihat ma di amak kay moto namin na baro namin lay namin. Puta, donga sa STM ni ito pula bokon. Tabi di dongas sahuta. Pangkorawan ni marganinggulan nak kaningak kahula-hula. Parpudi doang ko dongas sahuta. Ate dak ni dadani urut. Dohot akan natulang mo
Ima nang sipul majalo pasu-pasu parbogason. Hamuna dua setuhatta maritena posona. Jala ditikion Oma arina denggan naung dibuhul tuhatta. Jadi masalah lasrohatta lasrohamuna ima na dile Tuhan cuacana sangat mendukung sehingga adat istiadat nung ngabe naing selesai. Jadi sudah naik mulai tema di tuhatta. Jadi sidonon nami di hamuna dua bere nami songon hatan itu hatta dona keningan nang pinasahat ni naposo ni Tuhan sai sada marohamuna sai dos marohamuna ima di nama buka hamu di rumah tangga naik baru asa saur hamu tu dolok tu taruan di pasu-pasu tu hatta. Jadi tung songon ibe sautik hata nabui hupasahat tu berenami sai tu hatta masuk-masuk. Ma dituatan na besay mula tayo menang parsoratta na perjulu seheli di hamuna dua do ito pula bokda sekaligus madoho ibotok na boruk ko pung cerdas. Jadi di bereng rohakku molo hamuna heran napi na dobun itu had dotong na martot dongon. Jadi subi na dak si beben besen itu had do na marhuzazo lumubi ma ditong-atongan keluarga ta. Alani madohonok tumbadi hamu lampamu sauma martami yang tutuhat taida apalagi hamuna dua ngebebelu sama-sama ngebebelu sama-sama nong metua song padok mi jadi dohonok ko di hamu ala gejang do petok keperdelan muna nang penong metua hamu akan menaruh pahoppu dope manamnya ko pahoppu dohonok ko matu hamu lam tuguma hamu martami yang tutuhani asa didongani hamu distikti dengan salah kamu napeda jadi wajong-jong di ham dison hula-hula ni yang buruk kulek ko pusilabok kami madison bona tulang do nyari tutu jadi si dohonok ko tu hamuna dua lumobi ma dina buruk ko cerdas songon hate neme tua ma dohonok ko asa me neme biur me jonok tu bahariara di pitan dulu tu sidero di hamuna dua atong saya matorok ma poparamu jalan matakahu matakang jalan juara imate songon marseret-seret pasai magejekku jadi di hamuna dua leh doto itu dah baru perhusip jadi adong keahlianmu adong keunggulanmu itu baru iban nodo adong keunggulanmu diulomos sederion apalah hula-hulam amongmu padita jalelas tulangmu mamasu-masuho ima keunggulanmu jarang do nasi songonon. Jadi benorok kon di pedungu Tuhan seluruh na akan na dingkeni. Jadi parhatopoti itu unang sia-sia hun waktu dah totok ma merdos rohangmu selama menempuh keluarga yang baru dah. Jadi pas songon padok ni omanak kaning unang pelelehon unang milak kena tua-tua. Jadi amagodak kamu ngasong nagajang umurmu pergunahon ni asa sangat akan tua-tua. Jadi marado honok kudang pula pudak kubi hamu apa ngarat to hamu ke pengalamanmu ke persikola. Jadi malo-malo mahamu dinama buka parsarito munon asang jadi imara di haroronami tu son jepet do tang yang nami ala perhitian nami tang nami mon pasaton nami ma ulus nama rabu ulus si torok rabu torok ma kabertagabe torok bertahoras di hamu dah sai pas tuhat kamar tangga munon anggia ma dapot akasilas neroha tutuk keteng roh gohakku masong hati nabatuan nabadok asa bonan puli mai di dolu sitapongan di pitan nulung muda sedarion atong martaba madi hamun nauli dordong pas samotan matutu asa gabber min saderi napura masenakola di kudian nyari setubu madi hamu anak si pasinda peneli do bors paula saloja matutu dihita saluhuna asa doras min dortis pora-pora di butan luta sedarion nasi mara Tuhan horas-horas mahita jadal gistu pon itu jahuba soni mahata syak kami bona tulang seringono cakuk do benan nyari gabe para saya sekalian memahami itu dah butima saya mangosam donaka sahak mamuse tibonan nyari nami lebetuku saotik punami
Sia tuhata marhite na posona dilas norame karaja ni mangboro raja parhusip. Rohami bunani armuna margaluba tukup sia samoses. Gabi. Pasahaton si bagor ini adat doh nami marhite ulus si torok rabu tupau punami noeng. Tung songo dia pe ulus na siapa ko nami nongan las maroni badan las maroni to dimuna. Songo nima suara sek kami sian bonaniari marga lu batuku sia samosir. Molatin baptum dul. Tuhamu pengantin. Molo sililison buruk kudor. Tak kulap parpusik marburu wasiat tu buruk dega. Songoni no nangau. Jala memang natur sedape holon paju pak kita si bulong ngahuro tu. Ngau baboy tu. Dua upang aku di sini. Jadi Tuhan muda dua neng donon nana. Asa marhite rumah tangga ne baruon. Tong ma pai baru maroha. Lau madalani rumah tangga. Unang arong gabus dia nih muda dua. Ikon marhata ninna do. Unang marhata niku. Moloi mardalam rumah tangga itu dengan. Jadi tuk songoni pe. Boy hata nau pasat. Ho lilis. Torok doha minyak anak itu lang ni oma. Alai molo tu pola nau pe na jongjong dison. Nong dison mahami hum nada berudah. Gabi melihatnya. Jadi dohono masongon hatan nama tua. Perahu nelayar berlayar sampai ke Hong Kong. Di dalam menempuh rumah tangga, apapun yang terjadi, perjuangkan sampai bongkok. Mau lihat? Itulah betul. Gabi itulah gabi. Molo tu pesongono paronami sian si mamorana bulak. Molo tu nahurang kudak peberko bambe no mek motor nami. Jadi pola no las lerohamu ma di haroro nami. Mau lihat ma di tuhatta. Ba sahipas-pas mamunang di pangarat tuani. Jadi haroro namion alani parmulini bereodo ime botomon. Jadi songoni matu bere. Bere ma dohonok kunwai. Alana alani hula-hula niak kay botomon nama. Jadi di haroro nami meletuk pesongonok karoro nami akka hula-hula ni botom naro siapona ni pasugi. Ima sia si mamorana bulak. Warna dunia daina si mamorana bulak ko. Meletuk pe bulak pedisi babu hama benon. Utik haroro na tutungin na hamuan non. Alai las maruhamu hamu di nama jalo pasu-pasu di bagas sesadarion nama jadi dohamu tutuhani ahmad jadi munakaningan na sujadi sirak kamu saliling so sinirang hamatea ido anggo dido kon pagulan hudiyai Batu itulah ingot tamu mai sugari tu pengadilan kita ngesak siok kamu di pengadilan jadi imaulah hukam jadi mulu di haroro nami huwa kami ima dison ima ulus nama rab asang dia ma tua ketik namang hiuti las rohani badamu las manang rohani to dimuna jala husin pulihami mo songon hatani pasu-pasu asa paltin na buluk sihala lomak mama bulung niopop di hamuna dua mama suma amat tadebata maranak marboru mahamu jala tang yang nami pe sahak mahamunya tu na marpahop batu itulah. Jadi ima sidohonon nami Tuhan asa bonane itu lima di dulu ni sitapongan molo tuk tu dia beha mengalakka tu si mahamu di ramoti Tuhan dihita saluhna asa sahak men nasulu sahak manang tubotean leleng mahita saluhna mangolu tetap mahita di pas-pas Tuhan songoni masih dohonon nami Tuhamuna paragelengon nami saluhna mulai ati dutata mulai ati mang dipungata saluhna butima di hamu bila nami do iboto nami tung songono pe haroro nami pe sidok mulai ati ma las marohamuna alai sidohonokku itu tu itu pula bodo au sekalian numang rosenon songon sen madohata sen STM ta jala isodo numang sude akadong sahuta pabuana si sada boru si sada anak dohita itu si sada las neroha ibaga seperti kenon jadi saya tuh kejang nama umurmu itu saya penggang sahur matua maho pehuti paupu songoni matu berenami si lilis nang lenang si bolon saya anggia ma rumah tangga na bahagiamu rumah tangga si tiruon jala si hari-hari Tuhan songona do ni
aka hula-hula sanak kaningan hubege madokon sehati sepikir nahamuna sehati sepikir mahamu tutu bangulehon aka hula-hula mani rohani tuhani Betul. Jehovah hamuna nunga gabe rumah tangga na bahagia be olate ma songonima hata sian hami songon hata ulus itu tung songon ope ulus na ribuani aka dongga sahuta STM batung lasma roham itu becak kon olate ma Kami nomor periban pitu. Kami mas nomor ono. Marsugo borus kuno mo borukon dia de benai. Akan diutas dewan do de benai. Iwan nedok na tua dapi ga sirukas tu bambor di bonana. Dapi ga jolma dapos dapat di rohara. Isakak roham itu boru hasiat. Neng maramu dia menyang ngarap umur. Isakak roham hela. Neng mangudi manyana ngarap umur. Mulate pari tuhate apari tikon nunga takas berkami. Nang mantaro pasu-pasu perbagasa kabung siabakas jor di tuata. Anggiak ma. Martang yang mami tuata apa mereka pasai anggiak ma. Tua lala ko tua sikor tua dana ko tua bor tua na mangiu. Asa sude aka pasu-pasu na pinasanya ka hula-hula. Songoni nang akan kasautan nakin. Saya pemain di Persebuna abing dia bengamuna tari masuk. Jadi songon hata anina dua-dua maron nami. Sinua buru-duri di dulu di Persia. Ulau tas ada rion. Turu-turu na uni main. Takas main dong dalam munai nawasya. Putima. Ima kata kami sebatu ada nama palian. Ituan ari satu kesinaga. Tapi adongan nom merekna yang dihatahon wanin. Jadi songoni ma itu. Sedus ni rohatta bolo-boro muli bamang lusima ari satai jala adong tebani ikado. Balas marong nama jalai mulai ati ma. Gabe tu. Adong tinggal songon anak ni surah. Gak betul. Jadi siat tonga-tonga ni huria. Songo dia pian nong ulus. Na dipatupan ni huriata gereja Bentang Costa Adiar Raja. Tipis manang hafal. Gudang mapinasuna. Matutut. Dang benatering apa? Asata pangido. Ngasih kok besir-sir sudah. Ngasih kok besir. Nggak boleh tapangido. Ada orang saya panggil hamu sekaligus samuna raja itu turnami. Lung saya nun sikok ulus langsung sana bahu merjejer laho jalangon ni mak nami dok buna suhutut dohamu pasahat sebani uhum nami otik sisa dia saya gudang ma pinaswin nomor itu atas. Songoni ma pena utawa tuamu raja itu turnami sudi. Boleh ati. Amang nama lo nami. Sahu pasahat tami jo perhitian nitang yang namion. Ima ulus sitoro rabu. Do ulos na gajang. Bajo na ho partusi. Bangingun masih sesuai aturan masih nak kaning persiarisannya seperti
Iya. Iya, Bung, iya. Dari sini, Kak, Bung. Iya. Iya, langsung terus. Terus masuk kita ke dalam terus. Masuk, iya. Masuk tulang nami. Tulang nami sini kamu ada tulang nami sini kamu masuk. Selesai. Iya, terima kasih, Ban. Terima kasih, Ban ya. Ya. Silakan ulun tulang nami siringo. Tulang siringo mana tulang siringo. Silakan. Ikut punan Elena, lepas tunggu. Punan Elena, lepas tunggu. Iya, baca, waktu semakin berlalu terus. Baca. Iya, terima kasih Om Puli, terima kasih. Iya. Iya. Lanjut terus. Los urut tulang robot nami silakan. Los urut tulang robot nami silakan. Nggak apa-apa. Tulang robot nami, unit tuh. Los mangiun hula-hula nomor 3 daun purwa. Duri
Malihat masaluna. Dihita saluhutna. Mau lo tungarong dope rombongan ni parburu. Nah so masuk dope. Apa ametiki. Mau lihat mak. Jadi songoni mah amang baru simpulun. Songoni mah di hula-hula nami saluhna. Dia udah pemeroson udah. Open mak. Parjolo sehali mangalak hata hami tutulang nami marga tabuna. Molotung pe parpuri hamu katulang hujau hami ala hamudon nong manogu beremuna tutungan ibagas. Jadi bolotung pe parpuri hamu raja nami balasma rohamuna. Alane idi hamuna tulang nami segala bona tulang malau Bonaniari mana pamopar siburian Roma hamu wakaraja nami nang songonima dohot hula-hula nami girsang hula-hula nami pangalapa boru di hami na Martino dohot Pak Pahan si Tepu si Tohang si Tumorang sahali masuk mahamu wakaraja nami nga masuk sudion na marata boru bere nalong digwato roha mi di som mabuan ulos si Kajang Rabu yon namang boru dalam nami dong matang yang Tuhan mangudo si badan do bolo mangudo si muna Tuhan itu olo namang boru dah sando bolo tangiang siya kami siya sagala gomos Tuhan manengak ko Tuhan asalam tabba rezeki hasil atau kejang limu diamu sudah ka ima tulang sa songon hata nama tua masih doron nami dipatikon hujud di topi di dapi tu dia pihamu pinopan ni amang burukku mangalaka seti si mada po tapat saya ima tutu asa doris tuan doras idi dolo di purbatua saya horas-horas samu saya sehat-sehat jala saur matua tutu sahat-sahat di soluma sahat tu botea saya sahat masude pinopan yang memburukkan saya sahat horas tu panggadia tutu sekali marga papahan dia mulai botok ke fungsi masmur angka mina siwon lohan ronan borunami masalai saya halangan kanau di Madinah sida Ido ala dau. Ala saat logo kemuna Tuhan, tung pedang isok boru nami. Amaan si Masmur itu. Jadi sok kami roro kami. Sian akan ada Tuhan. Mula tung pedang roh bapak na, hai mamang gatina. Olo. Jadi son, buat kami ulus. Unang mabarek kamuna. Hapalla alai. Om mahamina si sada boru marga pak pahani. Nang pesoro boru nami tong doro kami to mangarupi gokonni alani anggia matong berenamion situ buana situ buat boru mon matutu asarong dongam itu nala batur tur duboi paru membon sai na malo mangajumon dia kena metua alani las marwani gotok las marwani berek nang dia mula salutna sai totong mah tuat taina masuk salutna ulot tadi bagi stikion so wani mah atas sosi sak kami marga papan hatai hata teban tu memahami asa ibu tamu kale leku nang baru manguli honwai ngalana kebetulan udah bewoto ana rore botok kon studio bayuda ngabah tutu kalau nama herna na gajang lakan jadi perlu do kalau sautik do dorok leku di parada tonon na pasti nama na bay na maun sude aka ulos do dia batak nama na bay na anggo na pasti ngadi pasu-pasu Tuhan ngai tiup si majujungmu ditiup pangulan ni huriay nakit aha mahatay na perlu singotommu tukso jadi sirang ayanggo sini so sinirang ni amatayan tanggoy sal hatay selama-lamanya jadi ang boy marmemem jadi unang muramang uli gibitong bisa muram-muram sarin na boy patat holo nino na perlu itu jadi perjolo sehari
ini do ni na tua sohot ini kan somenna di haposoon ho mainnya di hatua kalau ni do leku na boy sawotik siro honon na gum nasa pangisino namar bikas me nama jalo pasu-pasu pardonga saripeo ko pahopu sia bagas ni jore marhite na posone dison rodo hami marga siburian opung muna panggo perpanggabe poparan nio puraja pangalilem siburian moliate mak dihamu akapahopu nami marningo dohamu dihami opung muna hami pe siburian ingo dohami dihamu boru si habulunan nami si bolut tua juara bulan perjolo maju hatok ko tuhon boru di hatu mo songon hatani nama tua mado honokku ador haduka ma tanggo patogu horbo ador hatiti ma pato tanggo patogu logo nang sarma tua mahona boru pairing-iring anak nang pahopu sa tunamar nini sahat tunamar no suang songoni nang diho pahopu radang tadahoa artina jongjong iso marga si hurian dang adong marga si bolut tua juara bulan anggodang nati nubuon ni boru si hurian ingot may hame pe ingot madihamu song songoni diho boru parhusif tetak doho boru si hurian di jolo nami marga si hurian da borulah songon hatani na betua madohonokku takki jala walang galinggang jala garege saya tubuh madihamu anak pertahi jala ulu balang doho boru nabi suk permas hut jala barem hupatolu hali mapani pulis yang kami mergasi burian songgok masih rubah-rubah tudakkan habadan sudehata nauli tangyang nang pasu-pasu sejak kita di medok badan huhut di pasu-pasu Tuhan songoni mahata pasu-pasuan siap mergasi burian wah ujalo ma deta amang perterias sorina ileko akada tulang dihamu hula-hula nami na hujuhami pada di bagasatikion bolorung gondong di pasahato ulos ni berdo ulos ni tordi gabe manang songod dia pepepen nami anong do sopanami tuhamuna totong mahamu ho di tempat muna songoni pagron nami dihamu hula nami gabe gabung baru amang pertarias nami nama lo si raja ide si raja ide pati nama junjung tinggal di hos ni matanyari ban majogodang si tortoran nami asa di pasat tami silua nami harang-harang dairi tekas pepe nami
Jadi maulate madiha muna sa luhu na hula-hula nami. Jadi nung matakas dilip kamu pasu-pasu itu anak nami doho paraman nami. Di baik kamu ulos ni badan doho ulos ni tordi. Ang giat matututuari na mangihution. Situ bonnya anak situ duworu. Ima ulos na pinasahat mo akka rajani hula-hula nami. Ope diha mo akka sa luhu na rajani hula-hula nami. Nalahoro mahan marsopa tuhamu. 10 jari-jari pas si bajujung. Molo pesusaria na upatu pahami. Las marohani rajai majalo haroro nami. Butima. Amang namano nami. Nang rohan mendapat teman hula-hula nami. Baik kodang sopai. Jadi songoni bagasa tikyo. Molo tu songoni pena boy terpatu paham. Songoni dok ni natua toido akar nami. Bola inna bulung nipoti mek bulung parira. Palias makaraja nami yang gohami pergelengomu dang nama kulit. Alai si patu paunido pe nasusadia. Alani imar tangi yang mahamu tomat tanah tua di bata. Tujuannya rion dihami pergelengomuna. Sinur akan pinahan gabe akan niula asado karaja nami pakeon nami lau pasangapok kamuna nang songoni mahamu karaja nami saluhuna jala tu sehat na mahamu penggeng saur matua asado mahamuna saluhuna pangalapan niya kapasu-pasu dihami pergelengomuna songoni maraja nami naboy terbaik kami makamoliatihon di bagasat pikion moliati ma si tio-tio ni hamu mararaja ni majalati. Saya rohani di sopa-sopa amang buru nami. Jadi asa songon hata nama tua nama dok. Ni tahu ai tio ni bait tumanu hata lama lepa boras. Bait damang ma si tio-tio padomu kumataton. Asa kami mandokan horas duluan.
apa sahat to pasu-pasu na parpudi ima tulang si jalo titi merakap. Nasi do holong na totong na mangiri kita. Napatupaho dia kerencana nih kita di kabulan hari-hari salpui bagak sampai sedarion dilihat las niroha dilihat nang tiur nerahi. Ope Tuhamna dua. Ati akang parpudi maju. Perjolo doron nami sian hami bereni hula-hula tau mang na geleng na. Selamat berbahagia ma di hamuna dua teh. Di ho anakku doho di paromai di son. Hubigi hami do cerita na memang anggo parjepangamuna nak palililing. Alay nang gabi siya napatokan na mapay di rumah tangkay na gabi bahagia. Baipe jepet perjepangani yang gudus doroha pasti berbahagia duit. Iko na mercetusan do, melodang mercetusan nol mercetukan. Alani doho nami tu hamuna dua saling mengisi saling melengkapi. Jala adong si doho nok pesawat dia palaping hati baru songono. Molo di persekolakian petikir doi dokon. Daya ingati harus penting. Alai dong merumah tangga ulang pala diharap daya ingati daya ingat kuat. Dang. Alai hasil terjadi hasilnya di rumah tangga congono. Lu ngapain 10 tahun nung salpu, saya lala diingot. Diingot terus nama sahi. Ngapain merdame lala diingot. Jadi masuk tu songono. Hasilnya gadi. Alay ko no to anak kudum. Unang gudok ko na unang daya ingat langsung diingot tolong menguliu saya lala kuri itu lagi. Alay bohama saling mengatusi. Bohama saling melengkapi asa gabi keluarga na berbahagia. Apalagi songko dumung tertora sera lagam di nama rasotanon. Ulang gabi percuma teh. Tohoma nang liling diri rito na sok-sok turoham. Tohode kuberi kami di. Ang giya ma tujulan narope. Boy tarida perbuena. Pabuan na tinudo ni rohami. Ido tutu saut. Natahalasa di basetikyo. DPD hataki di hamuna dua. Lope tabay ka hula-hulata. Lasma roham na malate. Maulate ma ihita. Taluhut na. Lubumi ba ulauta sa darion. Kalau songonau waka tulang uli mang hidup. Bahasa itu Tuhan itu kita. Jadi peperedo toboru adi kami akan pulang. Apa kalau nami do ulus tuh. Ada nung ape tu hamuna pas pasarepe. Nomor lapatan saroha sapikiran ham. Perhiti-hiti marohami tulang. Apa kalau nami mah ulus. Dalam nami matangi yang kau tua mata bata. Asa dileho to hahi pasok sujud saul dileho nak kebilan lula songon di panggilan huria gabe seteru di rumah tangga songon dok naga dua tubuh sikor dua lala di Indonesia berapa dua tubuh anak kau tubuh bur 17 saul dalam kamu nama usaha tu nasar mati imahatan ame do bere tu kamu nak asarohame mabok kamu tong bagas asal contohnya dua ay berjual na berjual batu sudia kapas sedarion ikebui bonom turuhamuna apa muna martongan jam marhite mah to ditata Tuhan mah asa totong kami masing-masing tuhamuna lumo biaka permoron nabi dang berenan putima ay molate ma di Tuhan molate nang dihita sa loob tulang nami gabi tulang. Oh, jadi songoni mak perjulu hatakot tu hamudo marketebunan keluarga kuda. Jadi arong do hada tu ban nama dokon ruduk ne meruna tu gabina ador ne masih jalinan. Songoni do haro pertikian naraba. Molohami posisi tumorang sederion ulos sederion masih kurang paronami. Jadi berbagi-bagi kami dah. Pos maroham seda do kami tulang mas tumorang. Molo pedo roham holona sendiri manoropiho. Saya trok maka pas-pasu di hamunda jadi imarasi do honok kutuho dang namedau hami sakamu nakaning hula-hula situmorang hula-hula paranak hula-hula namedrun sani sude hula-hula siat sinenggulan hami sude jadi pohabe nodda jadi marado honok kutuho unang pola songonna merasa kecil hatur ham pos maroham arong do tikina toropan nami hamu hami tulang munas tumorang dah mulai jadi songoni mak saya totong do perjolo mulai atu do nokku di Tuhan. Al totong do di pasada Tuhan rohat. Lumobi
di pertikianon neng di ujung mulut nama neng mahresi pulan nama mulut tak. Jadi nama rudut tuh hodo na puru hatau perjulo nok kuda. Jadi di hatuomon merlebe jale merutuk ko. Alana iban rokko merlebe merutuk ko. Di hatuomon sapi di panguliok ko siap pudamu. Nam siap pudamu kan ido imatong keunggulan muda. Jadi iban rokkon merutuk seheli ho namar Tuhan. Jadi napuru hasian hubereng pe ho sehat namun pe jolo agak songon namoru otik tenagam ale hubereng posisi ning perdagi ngomong boy dope mangulau-ulau ho nahorok kod di sini napuru tong do songon hatak senak kadingani tami yang do anggo pangluluat ta tutuhani da asa mergugu ho asa nagabe dapo pasu-pasu ho adong pengudian ni akka nyanak komon hodo pangluluan na hodo pengudian na lapatan na di si moloneng sahat akapo paramon tutuhani bagugot tong tamyangmu asa dapat pasu-pasu marado honok to jadi oppe sepepeng maho sorma tua da asa dong mangaredo te kapok paramu lumobiak popom imaro honok to hoda jadi nemarudu ma tuhamu keluarga besar Sibolon jadi alahami don waeng tulang rubuk ma tulang rubukmu nama hamida tulang itebunan jadi tong do honok kutuamu haton hubereng ulot to mulesian menuguk nyari sampai sak seperti kenon huberek kaum berdos neroha iban nohrokon sangat-sangat beruntung sangat-sangat terkecuali kamu dangadong na mga buti hubereng cuaca nak kaning wasay ganggu hami disan alan mohokna rodok bah inna alay mergugu do harotam yang naburkon di patu pasudia ketir nyari di pedewak ke betebet jadi mado honok kutuha makalek kunang botok kuda sudi ma poparan musimas muron alamanang nabu hape ikon sari honom muna ro nyon nabur koda ay do asalas rohana segejang umurna unang adong akka arsak di rohana pe jadi ope mergogo ma ulot to sidarion dohok mahamu dapat pas-pasu merhidak ka hatasian ka hula-hula muna lumubi sian nakka do asahuta pe ima do honok kutuhamu jadi tuhamu da dua lay domu si domu da doh diho itu jadi ngamer domu bihamu akan sama-sama naburju warna dudeina dohonok kumatu hamu dus marohamu da jangan memalukan sama orang tua hati-hati apalagi napur ko pertuhan don naburju don igun tuon jangan memalukan sama orang tua da alai tulang raja belum sipaha dua sipaha tolu sipaha tadi bahula-hula sipaha tadi baburu songoni ma akaulon halak bat jadi mulai tema tulang di paniron di tulangnya jadi songoni ma di leku na burju dohon di botok kunakin nunga margajang anggo kahatan nauli hatana ringgan alai roma hame noeng di hajong-jongan nami di sot tulangmu holan hatapoda nama anggo lekodang dohonok burju ma holerang bola ala huboto na burju holako nama ibu to burju hotu sima tuami unak katok po di pajai ate holani do burju hotu ami unak katok di pajai holani nama jadi maloma homa rohani sima tuami da maloma nu rohani sima tuami asa sahat songona percaya jena roham nu aeng rodo hami akka tulangmu dohot bapam dison mabuan ulus nagajang sitorok rabu pita-pita do itu amat tadi batas mo pinitani oputa si judulu tubuh asa gajang ma barita gabi gajang barita horas tusongon open yang ulus na boy hu batoka hu pasatami mersibidangi doan nong ulus ni tulangonin naroham tayang nami matela kuda doto na buruate jadi iman yang naraku jadi ope asa hu pasatami kana uli dadagani amang pade nami hatulah jadi songoni maka tulang ada orang situ buah monong angkinamion beremunon manang songot dia be ulus panogui perpuri ma bekamu jolo roma jo hami tujolomu songot dalam nami pasangok pokam alayak keraja nami tulang na burju didok na tua-tua dang sudah pulung ati sosako jadi padi dang sudah hami marsobauhum roto jolomu ati pesipato paon na susadia ido na huingot tami raja nami uben nabarani hami madok sonari songon itu Tuhan muna saluhuna butima raja nami pitamu ma godang gabe majalah horas dosido hape tahete
Jadi ope asal pasat kami abang pada nami partaria sinamalo ya hudul hono yang di batu ada tiga songko asa borhat kami pasahaton songo silas ni rohanami tu berenami bay damang ma nahu partuson bay mama Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan itu yang Yesus katakan. Aku percaya di dalam namanya ada keselamatan kekal. Sehari-hari aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan itu yang Yesus katakan. Aku percaya di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory, glory, haleluya, glory, haleluya, glory, haleluya, glory, haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory, haleluya, glory, haleluya. Wisdom si holy. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan itu yang Yesus katakan. Aku percaya di dalam namanya ada keselamatan kekal. Sehari-hari aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan itu yang Yesus katakan. Aku percaya di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory, glory, haleluya, glory, haleluya, glory, haleluya, glory, haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory, glory, haleluya, glory, haleluya, glory, haleluya, glory, haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Ira tak kulosa. Bukan si roha doa di muka, di muka, di muka. Bukan si roha doa di muka, tetap di rohaka. Marilah bukan si roha, mari kolong itu hadiah. Marilah bukan si roha, mari kolong itu hadiah. Mardana jalan seorang dorohaka, tinggal luka, mardana jalan seorang dorohaka, tetap di rohaka. Marilah bukan si roha, mari kolong itu horas. Buru hesian ngadi bisa perek sido terus terus saya udah kono manguli mamang manguli bisa manguli nang alai sada tikki di tor pare pango di mata dagay bilongan nasaripe songon hasil suy mahamoy nang ang wawi ko sa jaburan ki merakon kita ngamunay nang so tungola mo paguli ala na berek ko sonoro kono nakkiningan dabud juro tangi tor dia mula sa ko merakon marbersat so sauroham dia apa ditulangan bau itu sagala tangko karo kepengnya itu manang sobot dia penai kubama sama kadok kuto sa tibu ba nang di ador asarok baru mangopad da buru
Mau lihat emak kada tulang. Dilihat kodo, do sianak kapari benami, batu juru ni pasu-pasu, dia kasih tuannya anak do si tuan ni boru. Ope kada tulang. Lauro mahami marsoba tujulumuna. Doh 10 jari-jari per 10 si majujung. Molope sosadia soba nami i. Lasma rohani dia tulang. Atong amang par musik nami. Asa rohani mada foto tulang nami doh manyuk-nyuk tulang nami. Bae namang godang sobai. songoni makar janami tulang adorang setu guhamu bere nami bere monon na perjolo dohon nami ma songon nidok nina tua tua anak kami narok kami tua ka razai
Raja nami tulang na burju. Naingok dohami song nidok nina tua-tua dang sudah pulung atik susakot jadi padia. Dang sudah kami marsubahun jolone rajai atik pesi tipato paun naso sadia. Jala raja nami didok na tua-tua bolak bulung ni botik ni mek do bulung parira. Palia sakar raja nami nyani terdahamu dohami mang songoti. Palia semanggo raja nami yang hami dang nama kulit alai si tipato paun hidup naso sadia. Alane imar tangyang mamu katulang. Asa tujuan nyarion dihami akka beremon na pinipusmon sinur dihami akka na pinahan gabe ma akka neneula asa dong pakyon nami akka raja nami lau pasang opok kamuna tujuan nyarion namangihu akka raja nami nung anak kaning dipodai hamu ang ginami jala di pasu-pasu hamu asa donon nami masongon nidok nina tua-tua asa sisio raja ma nani ojak tuhio kiong pasu-pasu nang pinasak muna doh akapoda nang pinasak muna saya mejak kema dihami pertodion jalan nang upadu hali maka raja nami didok na tua-tua asa binua ma itak putih binai tu pingga pasu pos dorohan nami marhite akatang yang muah ke raja nami tujuluannya rion martabat abba dihami akan nauli jala tuhat tama atong nama masuk-masuk ope raja nami asa huap puhami hata nauli hata nadinggan hata pasu-pasu nang pinasahat muna asa na berjulak-julak mena sian tonga-tonga ni batu julak-julak nai binai mah tu tabu-tabu hata nauli akka hata pasu-pasu na pinasahat muna tuhami sadarion takas mayan nong apon nami martongani jabu butima raja nami amang boru asa tuhudogu hami berenami na pinupus ni tordinami abang arade berade oke jadi songoni ma asa bang arade hita ala yang kau dulot tanama bereta tutongani bagas ni nasida asa bang arade hita ope amang pade nami gabe nunga pala sipul ulau tadi bagas las nirhon nuang pe asa utugu hami berenami tutongani bagas na bae ma amang no partisi
Jadi Jadi songoni Maria ngokkan itu tuan nami hopar nata hata na main gula salpui ulos tong sesedari si palipan naman na jadi di sombe hita suhut perbor hita na barang waktu benenggoran songoni na dua-dua nama hita tu olup-olup irak ka amangake nasakutanan iya